Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kam ringan. Salam sehat man banta kerina. I bas minggu enda, gelah isegarken ka kita mulihi alu Kata Dibata arah bahan PJJ si seh man banta. Tetap jaga kesehatan, ikuti protokol kesehatan, janah ula lupa ertoto ras ersembah man Tuhan, gelah i bas situasi si uga pana pe, malem ateta erkiteken persadanta ras Tuhan. Ope sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Bapa, si erkeleng ate nandangi kami kerina anak-anakMu. I bas paksa enda kami ermetedeh ate ka tole itambahiNdu kepentaren kami, hikmat i bas diri kami guna ngangkai kerna sura-suraNdu. Sebab adi sura-suraNdu si rusur ibahan kami, malem ate kami, Tuhan. Teneng kami, erkiteken igejapken kami, uga Kam nampati kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam man kami, petangkas kerna keleng ateNdu, erkelangken kemahenNdu, arah bahan PJJ si niorati kami untuk minggu enda. Terpujilah Kam, Tuhan, tedeh ate kami, gelah Kam petangkas sura-suraNdu man kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Imamat bindu 19, ayat 1 seh 3, bage pe bas ayat 32, bagenda Kata Dibata. Undang-undang kerna keabadian, sentabi, undang-undang kerna kebadian ras keadilen. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia kam. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus kam nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Bapa nande turang senina, kitab Imamat enda terbagi i bas dua tema. Pasal 1 seh 16 enda isina kerna keleng ate Dibata si ngalemi dosa bangsa Israel, ntah pe pendamaian. E makana i bas pasal 17 seh 27, enda ngerana kerna kebadian. Bahan PJJ-nta enda nuriken kerna kebadian Dibata, ras uga Dibata ndilo bangsana gelah nggeluh badia, gelah tetap mehuli persadan bangsa e ras Tuhan. Nggeluh badia nuduhken kerna cara geluh manusia rikutken si ngena ate Tuhan. E maka iaturken kal i bas kitab Imamat enda, kebadian e teridah arah peraturan-peraturan si iperentahken Tuhan man Musa gelah iikuti bangsa Israel. Baik i bas peraturan pangan, apai banci ipan, apai lang, baik i bas peraturan i bas nehken persembahan man Tuhan, bage pe secara khusus menyangkut masalah kehidupan sehari-hari. I bas bahan PJJ-nta ndai ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel, "Badialah kam, erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia kam. Badialah kam, erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia kam." Erkiteken Dibata badia, e maka sada pendilo iperentahkenNa gelah bangsana pe nggeluh badia. Idilona bangsa e gelah nggeluh berbeda ras bangsa-bangsa si deban si la nandai Dibata. Nggeluh badia gelah bangsana mencerminkan sifat Allah dalam dirinya. Nggeluh i bas biak Dibata i bas dirinya. Janah enda ituriken ka man banta gelah kita pe nginget ise kita. Badialah kam, erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia kam. Engkai maka perlu kita njaga kebadian i bas dirita? Adina i bas Roma 6 ayat 18 ikatakenna bagenda, "Erkiteken perkuah ate Dibata kita lanai jadi budak dosa, tapi jadi budak Dibata guna ndalanken perbahanen si mehuli." Erkiteken perkuah ate Dibata, kita enggo imenangken Dibata gelah ngasup kita nadingken kuasa dosa, ngasup kita ngkuasai sura-sura kedagingenta gelah ola kita erdosa. Em ertina kita lanai iiket oleh dosa erkiteken keselamaten si ibereken Tuhan man banta. E maka sijaga keselamaten e alu njaga kinibadian geluhta. Ingat, tubuhmu adalah bait suci Allah. Berarti kulanta enda e me ingan Dibata ringan i bas. Adina kulanta enda, geluhta enda, ingan Dibata ringan i bas, maka harus sijaga dirinta, gelah kita nggeluh i bas kinibadian. Badialah kam erkiteken Tuhan Dibatandu badia. Uga gelah kita selaku anak-anak Tuhan tetap ncidahken kebadian e arah kita mencerminkan sifat Allah dalam diri kita. Nggeluh badia mencerminkan sifat Allah dalam diri kita teridah arah keriahenta i bas nggeluh rikutken 10 pedah Dibata si ibereken Tuhan man banta. Salah sada i bas 10 pedah Dibata enda ngatakenca, "Hamatilah bapa ras nandendu. Mehamatlah man kalak si enggo metua," nina ndai i bas ayat 32. Si inget i bas 10 pedah Dibata, i bas pedah si pertama seh si peempatken, e kuga kita ncidahken keleng ateta man Tuhan arah kesetianta. E makana, i bas pedah si pelimaken seh si pedah si 10-ken, ngajari kita uga sikapta ras perbahanenta man temanta manusia selaku kalak si ersembah man Tuhan. Engkelengi Tuhan Dibata teridah arah kita nggit engkelengi temanta manusia. Terlebih-lebih i bas kita erkeleng ate nandangi orang tua, ntah pe mehamat man bana. Aku kuinget waktu aku sekolah SD denga, nina guruku, "Harus hormat kepada orang tua karena orang tua kita adalah wakil Tuhan di dunia." E maka meherga kal. La banci kita la mehamat nandangi orang tua. Apai ka si inget uga jasana yang luar biasa man banta. Mulai kita kitik-kitik denga, seh kita enggo mbelin, enggo dewasa, enggo erjabu, melala kal jasa orang tuanta si banci sigejapken kita. Mulai i bas pengorbanen-pengorbanenna erdahin ia guna kita, uga ia mereken waktuna mendidik kita gelah jadi kalak si mehuli. Ipetandakenna Dibata man banta gelah kita nggeluh erkemalangen man Tuhan, gelah kita enggo jadi kalak si erguna. E maka melala kal jasa orang tua e man banta. E maka labo salah kepeken kata Dibata enda ngatakenca, perentah Dibata ka langsung ngatakenca man banta, "Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu." I bas minggu enda perpulungen si kelengi Tuhan, kita ipersingeti mulihi kerna uga orat nggeluh kalak si erkiniteken man Dibata, i bas ia mehamat man orang tua, i bas kerina situasinta. Uga kin carana gelah kita banci ncidahken kehamatenta man orang tua? Labo hanya orang tuanta yang memiliki hubungan darah ras kita, tapi pe kekelengenta si enggo metua pe perlu kita mehamat man bana. Carana si pertama, siajari anak-anakta si kitik denga, gelah banci ncidahken sikap si mehamat man orang tua. Sikap si mehamat e teridah arah kai? Adi ngerana orang tua e, wajarlah sibegiken. Bage pe kita si enggo dewasa, si enggo erjabu, sikap mehamat e teridah arah kita nggit tetap megiken kata ajar si iturikenna man banta. Adi ia ngerana, tentu arus sikap si sopan kita megikenca. Sebab megati Adina enggo metua orang tuanta enda, nggit nge kita sesekalin e, enggo me nande, la pedah kam mbue sangerana, siniken ku jenda. Gelah banci meherga iakap orang tua e, bagaimana dia, kita bisa menerima dia alu perhatianta si khusus man bana. Adi ngerana ia ula sipotong. Adi lit kata ajar si iberekenna sibegiken ras sipakeken. E me ertina meherga orang tua e man banta. Sebab pernah sekali lit sekalak saitunta bagenda nina man bangku, "Adi kami si enggo metua enda nakku, lanai lit oratna," nina. Sada ngenca pengarapen ningen nina man Dibata, gelah ola me ndekahsa nggeluh. Sebab adi enggo ndekahsa nggeluh, enggo nusahi man anak e, enggo nusahi man kempu-kempu e. Tempa-tempa i bas kai si katakenna e, jadi kendelen kal man bana adina ibere Dibata umur si gedang man bana. Arah si e, teridah min bagaimana kehadirannya itu sangat kita perlukan ras kita hargai. Gelah ia pe i bas ndalani kinimetuanna, meriah ukurna dingen malem atena. La ia jungut-jungut, la ndele atena kerna nggeluh, kerna umur si gedang. Mehamat man orang tua, teridah kuga sikapta man bana. Baik i gereja, baik i bas i rumah, i bas kita arih-arih, perlu nge rusur kita erpenungkunen man bana kerna pengalaman ras pemeteh si lit i bas ia. Bage pe kerna hikmat si ibereken Tuhan man bana, arah pertimbangen si mehuli si iberekenNa man banta. Sebab arah si e pe banci kita melala erlajar kerna kiniteken. Seh kal pentingna kehadiran orang tuanta si enggo metua e. Memang dari segi fisik mungkin ia lanai bagi kita gegehna kalak si muda denga. Dari segi pemegi mungkin sudah kurang, dari segi penginget mungkin sudah kurang, tapi melala hal positif i bas ia si banci jadi usihen man banta guna nambahi kinitekenta. Aku kuidah sendiri i bas Saitun, i tengah-tengah runggun Seberaya. Melala kal hal positif si perlu ipelajari arah orang tua kami e ngateku. Si pertama, berkaitan dengan janji iman i bas pembangunan gedung KKR. Ia kang si lebena si ngelunasi janji iman e. Baik i bas kebaktian Minggu ras PJJ, ia kang si lampasna reh ku gereja bage pe kebaktian PJJ bage pe PA Saitun e. Coba sinen, adina orang tuanta Saitun ernatal, bandingken ras kita Moria si ernatal. Adina orang tuanta Saitun si ernatal, teratur geria kerina. La mesera man kataken. Sikap ia, begikenna kai si kataken kita. Adina coba nen, adina Moria si ernatal e, ngerana pe pemimpin acara si maba acara arah depan, banna ka cakapna arah belakang. Gejekna la takut. Em bedana, melala kal hal si banci siidah arah orang tuanta si enggo metua e. Bahkan pernah sekali aku ercakap-cakap ka ras kalak Saitunta, beru Sembiring nini enda ndai. Usiana enggo berkisar 89 tahun. Pala-palaina kal rusur rumah nari erdalan ku gereja bage pe PA Saitun. E maka sada paksa kusungkun ia, "O Biring, i bas usiandu si bagenda rupana, jelas denga nge pemegindu kai si ikataken pendeta adi ia erkhotbah." Kai nina jawabna, "Ya labo, nakku, sung kubegi dekahen lang," nina. "Adi sung begindu dekahen lang, kai nge erbanca maka rajin kal kam tiap minggu ku gereja?" ningku man bana. Kai nina, "Bas la pe mejile nari pemegiku e, sung kubegi dekahen lang, sung kueteh ngendeken lagu e sung lang, asal kundul saja aku i bas gereja, kundul saja ku bas perpulungen PA Saitun, bernina ntabeh kuakap tunduh," nina. Em ibegiken kesaksinna. La pe ijelasa pemegina kerna kai si kataken temanna, kata penggejapen si turiken si i sampingna e. Lit penggejapen bas ia, asa reh aku ku Rumah Pertoton, jumpa aku ras Tuhan, kurang-kurang gia pemegiku, bernginan tabeh ban Tuhan e aku tunduh. Coba bayangkan itu. Bagaimana kita kalak si nguda denga? Apai ka situasinta bagenda? Lit virus corona si jadi perbeben man banta. Uga nge kerincuhenta kidekah enda jumpa ras Tuhan. Secara gegehta mbue denga, pemegita mejile denga, pengingetta pe mejile denga. Kuga kinitedehen ateta ersembah man Tuhan e? Kuga nge kerincuhenta megiken Kata Dibata e? E jadi sada perenungen man banta. Arah Kata Dibata si orati kita i bas minggu enda. Mpersingeti kita sikap ntah pe orat nggeluh kalak si erkiniteken i bas mehamat man orang tua. Selain dari bagi si kataken kami ndai, 1 Timotius 5 ayat 1 kai nina, "Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah kam muat ukurna, bahan ia tempa-tempa bagi bapandu." Berarti salah sada sikap mehamatta nandangi kekelengenta si enggo metua e me, ola sempat kitik ukurna si bali. Beluh kita muat ukurna, ola rusur si rawai ia. Teridah ka i je bagaimana perhatianta cukup mbelin nandangi ia. Perhatianta si cukup mbelin nandangi ia teridah arah kuga kin. Adi lit denga orang tuanta si man rawatenta, si man kelengenta, i bas kinimetuanna si kataken bujur man Tuhan. Bereken perhatianta, bereken waktuta man bana, ercakap-cakap kita ras ia, megiken pengalamenna. Si bereken perhatianta man bana, i bas keterbatasenna, kekurangenna, adi lit gegeh bas kita, sampati ia i bas keperlun geluhna. Ntah lit gegeh bas kita, si bereken penukur gulana lah gia, penukur berasna lah gia. Amin gia maun-maun orang tuanta si enggo metua enda, enggo pe ikataken, "Ulanai kam erdahin nande," ningen, labo begikenna kal tetap ia erdahin, labo erkiteken ia mekengna, tapi erkiteken kai? Bas pikirenna, "Adi aku erdahin, lit denga pagi si banci kubereken man anakku e. Adi aku erdahin, lit denga pagi si banci kubereken man kempu-kempuku e." Bage penggejapen orang tuanta e. E maka adi lit orang tuanta si la tading ras kita, ola lupa bereken ka perhatianta man bana, teleponi ia rusur. Ban ka waktuta guna ndahisa ku jah. Sebab memang lit kang orang tuanta enda, nyamanen akapna tading bas rumahna, asangken bas rumah anakna. Riahen akapna je tading, tabehen akapna je tunduh, amin gia sekalak-sekalak ia tading i je. Tapi amin gia bage, uga kita tetap encidahken perhatianta, keleng ateta man bana. Segelah igejapna min, i bas umur si gedang e jadi keriahen malem atena, erkiteken kekelengen si ialokenna i bas keluarga nari. Em si gejapken kekelengenta enda. Adi lit orang tuanta si sakit-sakiten ia i bas paksa enda, kelengi ia. Jagai ia. Sebab kai? Kepeken adi kita engkelengi ras enghamati bapa ras nandeta, bagi pedah Dibata si ikatakenNa sendah man banta. I bas Epesus 6 ayat 3, ikatakenNa man banta, "Ulih kalak si mehamat man orang tua, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda." Gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Bage pe nandangi kam kekelengen kami, orang tua kami si enggo metua, ntah pe Saitun, selamat ulang tahun ning kami man bandu, pe-29 tahunken. I bas umur si gedang, si ibereken Dibata man bandu, gejapkenlah e anugerah, pemere Dibata man bandu. Labo dengan catatan bas ukurndu, lanai buat kami enda fungsina natendu. Erfungsi denga. Melala denga kal si banci ibahanndu i tengah-tengah kegeluhenndu. Kai si banci sibanndu i tengah-tengah kegeluhenndu? Tetap ncidahken kekelengenndu man kerina anak-anakndu. Ras mabai ngingetken anak-anak e seh kempu-kempu nggeluh erkemalangen man Dibata, arah kinitekenndu, kesetianndu, kinigenggengenndu bas ngalaken situasi si uga pana pe. Bage pe, adi lanai orang tuanta, ola sikataken, lanai lit si man kelengen. Nterem nande bapanta si enggo metua i bas gerejanta enda si memerluken perhatianta. Bagaimana gereja memperhatikan orang tuanta si enggo metua, si teridah arah kai, si pelebeken ia rusur, si sikapken ingan kundulna bas gereja, adi banci erbusa ban ingan kundulna adi memungkinken i bas gereja e. Janah adina siban tangga bas gerejanta ola meganjangsa, si erbahanca mesera iakapna. Adi lit orang tuanta si enggo metua si kundul i bas kursi roda, sikapken inganna. Gelah banci min bas isorong anakna e ku rumah pertoton, ku gereja, la terhambat, la mesera akap anakna e mabasa ka seh ku bas gereja. Adi lit orang tuanta si lanai ngasup ku gereja, lit paksa si e, paksa i bas erbahan lakon paksa dahin si badia, la ia ngasup, e pe teridah perhatian gereja, dahi ku rumahna guna erbahan lakon persadan si badia e. Alu bage dia merasa sangat dihargai. Sebab orang tuanta enda lanai gia ergegeh, lanai gia pengingetna bali bagi si gelgel, pemegina enggo kurang, tapi arah usihen si mehuli, arah kinitekenna, melala si banci sipelajari kita i bas ia nari. E maka tetap sikelengi orang tuanta, sihamati ia, sebab kalak si keleng atena Dibata tentu mehamat ia nandangi orang tuana. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ibegiken kami. Kam Tuhan si masu-masu kataNdu enda, gelah kerina kami anak-anak Tuhan banci nggeluh i bas kiniarsadan arih, keleng ate nandangi orang tua kami. Ipekena-kena kami ia arah perhatian kami, arah sikap kami, pengerana kami, perbahanen kami, gelah malem atena. Ras kami pe nampati ia i bas ndalani kinimetuanna gelah tetap lalap ngataken bujur man Tuhan arah umur si gedang si iberekenNdu man bana, gelah i bas kesempaten nggeluh si lit denga bas ia pe ipakekenna guna mpermuliaken gelarNdu. Amin.